Estamos en Paracas, en uno de los ecosistemas más curiosos de todo el mundo. Si ven alrededor, mucha de esta parte es desierto, pero curiosamente estamos en uno de los mares más biodiversos de todo el mundo. Aquí la vida no viene de la tierra, sino que es gracias a una de las corrientes marinas más importantes de todo el mundo, la corriente de Humboldt. La corriente de Humboldt es una corriente fría que gracias a este cambio de temperatura se levantan muchos nutrientes del lecho marino, lo que hace que especies como fitoplancton o algas marinas puedan crecer en abundancia. Y esta es la base fundamental de la pirámide alimenticia en los mares, dejando que otras especies más grandes puedan tener el alimento que necesitan para crecer. Y estas especies más grandes pueden ser desde sardinas, lobos marinos o incluso ballenas. Esta gran biodiversidad hace que este sitio sea uno de los más importantes para la pesca en Perú o incluso del mundo.